Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul alam wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anam. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi fi kulli waqti wa awan. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala innal ladzina qalu rabbuna Allahu summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Al-ayat. Shadaqallahul adzim wallahu a'lamu bimuradih. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma balligh maqasidana, Allahumma balligh maqasidana, Allahumma balligh maqasidana waqdi jami'a hawaijina, waqdi jami'a hawaijina, waqdi jami'a hawaijina wa tammim amalana, wa tammim amalana, wa tammim amalana. Wasfi jami'a asqamina, wasfi jami'a asqamina, wasfi jami'a asqamina. Allahumma rabbana adhibil ba'sa isfi anta syafi la syafiya illa anta wa la shifaa illa shifauka shifaa la yughadiru saqama. Allahumma innaka ta'lamu sirrana wa alaniyatana faqbal ma'firatana wa ta'lamu hawaijana fa'ina su'alana wa ta'lamu ma fi anfusina faghfir lana dhunubana. Ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Dawuhan Allah dina Al-Qur'an surah Fussilat ayat 30. Innal ladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Innal ladzina sanyana jalma-jalma qalu anu geus ngucapkeun itu ladzina rabbunallah kana ucapan rabbunallah. Rabbuna ari rob abdi sadaya, ari anu hak ngatur hirup abdi, nu hak ngatur hirup sareng kahirupan abdi sadaya Allahu eta Allah. Summa istaqomu tuluy istiqomah itu ladina tatanazzalu eta bakal lungsur alaihim ka itu ladina saha al malaikatu malaikat rahmat lungsur dina waktos sakaratul maut. Kanggo naon? Allah takhaf eta malaikat teh bakal ngadugikeun berita ti Allah. Eusina berita Allah takhaf anna tiasa an masdariyah tiasa an tafsiriyah. Eusina berita teh la takhafu ulah sieun aranjeun wala tahjanu jeung ulah sedih aranjeun wa absyiru jeung kudu bungah aranjeun. Kunaon bungahna? Bil jannati usawarga allati kuntum tu'aduna sawarga anu aranjeun kabeh geus dijanjian. Ieu ayat mangrupikeun kabar gembira. Ieu ayat eusina wa'ad perjanjian. Ayat Allah Al-Qur'an teh aya nu berisi janji, aya nu berisi ancaman, aya nu berisi perintah, aya nu berisi larangan. Aya deui ayat-ayat Quran anu isina zikir, doa. Aya deui ayat Quran nu isina tamsil, perumpamaan. Aya deui ayat Quran teh nu eusi-eusina teh ai hakikatna mah sadayana ge petunjuk. Mengrupi-rupi bentuk petunjuk.
aya nu berisi doa, tasbih, zikir. Nah ieu ayat teh kalebetkeun ayat wa'ad, ayat janji, ayat kabar gembira. Kabar gembira nu didugikeun ku Allah intina kanggo maparin motivasi ka hamba-hambana anu iman, anu parantos ngaikrarkeun sumpah janji setia ngalangkungan pintu gerbang syahadat janten pokok perjanjian hamba sareng Allah. Aku Allah dipasian janji kalayan ngangge penegasan inna sesungguhnya sanya janten tekedah ragu-ragu. Nah, ieu perjanjian ku Allah dijanjikeun kanggo hambana di mana perjanjian ieu bakal diterima di saat sakaratul maut. Dauhan Allah sanyana jelema-jelema anu tos ngucapkeun Rabbuna Allah, anu parantos ngaikrarkeun Rabbuna Allah. Eta teh simbol tina sebagian isi dua kalimat syahadat. Hartosna jalmi-jalmi anu parantos janji ka Allah ngalangkungan dua kalimat syahadat, siap sami'na wa ata'na, siap tunduk, siap patuh ka Allah sabab yakin teu aya nu hak diibadahan kecuali Allah. Dalil-dalil anu nganyatakeun teu aya nu hak diibadahan kecuali Allah parantos natrat, parantos jelas. Teu aya hiji perkara, teu aya hiji kajantenan, teu aya ayat tanda-tanda anu bukti di alam, oge teu aya hiji ayat kauliyah Allah dina Al-Qur'an kecuali sadayana ge janten dalil kana teu aya nu hak diibadahan kecuali Allah. Naon cobi? Namun sikap manusia menghadapi tanda-tanda kekuasaan Allah, melihat tanda-tanda kekuasaan Allah, itu tergantung jiwanya masing-masing. Bagi orang yang berakal sehat, yang terbuka pintu hati dan dinding penghalang jiwanya, akan selalu menemukan dalam setiap kejadian menemukan kemahakuasaan Allah. Rabbana ma khalaqta hadza batila. Itu ucapan orang berakal sehat, ucapan manusia yang selalu memperhatikan tanda-tanda kekuasaan Allah, memperhatikan segala kejadian yang diciptakan Allah. Yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh, yang selalu memikirkan segala kejadian yang ada di langit dan di bumi. Setelah diperhatikan, yadhkurunallaha, sehingga hatinya selalu mengingat atas kemahabesaran Allah. Maka dia akan menemukan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Wahai Rabb kami, tidaklah engkau menciptakan semua kejadian ini dengan batil, dengan sia-sia. Setiap ciptaan Allah
walaupun terasa pahit oleh kita, itu di dalamnya ada pelajaran dan ada hikmah. Nah, setiap kejadian itu menjadi bukti atas kemahabesaran Allah, atas kemahakuasaan Allah, yang menunjukkan bahwa tidak ada yang layak untuk dipertuhankan, disembah, menduduki kedudukan sebagai ilah kecuali Allah. Kemudian dijanjikan, diikrarkan, asyhadu an la ilaha illallah, diakuinya bahwa Allah satu-satunya ilah. Maka diakui dan diterima, diyakini, diiktikadkan bahwa tidak ada yang berhak mengatur hidup dan kehidupannya kecuali Allah. Nah, maka kalau disimbolkan di salah satu makna syahadat itu adalah Rabbunallah, mengakui, meyakini bahwa yang pantas untuk mengatur hidup dan kehidupan kita hanyalah Allah. Maka orang yang beriman, bersyahadat dengan benar, dengan yakin, dengan paham, dia tidak akan menerima aturan hidup, tidak akan menerima aturan dalam kehidupannya kecuali aturan Allah. Di mana aturan Allah itu datang kepada kita dibawa oleh utusan Allah. Jadi kalimat Rabbunallah itu singkat, tapi isinya menunjukkan dua kalimat syahadat. Karena aturan Allah itu dibawa oleh Rasul. Berarti mengakui bahwa hanya Allah yang berhak mengatur hidup dan kehidupan, sedangkan aturan Allah bisa kita ketahui datang dari utusannya, berarti sekaligus mengakui kebenaran utusan Allah. Maka Rabbunallah itu simbol daripada ucapan asyhadu an la ilaha wa asyhadu anna. Jadi innalladzina qalu Rabbunallah, sesungguhnya orang yang menyatakan Rabbunallah, artinya orang yang menyatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Orang yang sudah menyatakan dua kalimat syahadat, yang salah satu isinya siap diatur dalam hidup dan kehidupannya hanya oleh undang-undang Allah, sumastaqamu, kemudian istiqomah. Kemudian istiqomah, konsisten, istiqomah dalam mempertahankan keyakinannya, yang kemudian istiqomah dalam menjalankan segala aturan dan hukum Allah. Karena istiqomah itu aslinya istiqomah keyakinan. Wa aslul istiqomah istiqomatul qalbi alat tauhid. Yang menjadi modal istiqomah dalam perilaku itu adalah keistiqomahan jiwa dalam meyakini ketauhidan kepada Allah. Muatiasa istiqomah perilakuna upami teu istiqomah naonana jiwa. Matak nu kedah dijagi mah mangocan iman tah. Maka godaan setan itu intinya hanya untuk bagaimana supaya imannya seorang mukmin terlepas. Ya. Godaan setan intina eta. Maka ketika setan pertama kali datang menggoda adalah menggoda supaya manusia tidak mau beriman. Maka jelema-jelema nu can iman yang belum mengikrarkan syahadat sungguh sangat berat untuk mengikrarkan syahadat. Hese, itulah jurang yang sangat
jauh jarak. Orang yang belum menerima hidayah dari Allah itu untuk sampai kepada menyatakan syahadat itu walah. Maka sungguh orang itu diajak iman, diajak tauhid itu sulit. Padahal tidak ada dalil kecuali menuntun kita untuk bertauhid. Tidak ada dalil kecuali menuntun kita untuk beriman. Ayat dalil kafir. Kafir itu tidak ada dalil. Coba carikan satu dalil yang membolehkan kita tidak bertauhid kepada Allah. Carikan satu dalil yang membolehkan kita menolak hukum Allah. Ayat. Kita tidak akan menemukan satu pun dalil yang membolehkan kita tidak bertauhid kepada Allah, iman kepada Allah, tapi diperbolehkan menerima undang-undang di luar undang-undang Allah. Ku akal sehat we. Allah mengatur kita karena kita makhluk ciptaan Allah. Siapa yang bertanggung jawab memenuhi kebutuhan kita? Siapa yang menyediakan sarana untuk supaya kita bisa memenuhi kehidupan, kebutuhan hidup? Tidak ada. Taneuh natos disadiakeun ku Allah. Disaatkeun we hujanna, kan teu tiasa dipelaka. Hiji we sarupa, saatkeun hujan. Oh, mulamun kitu mah taneuhna geus teu bisa dipelakan. Hujanna teu aya, taneuhna leungit, baleungitan taneuh. Wah, bade kumaha coba. Maka pantas kalau Allah mengatur kita dan pantas kalau kita hanya menerima aturan Allah. Oh, yang menciptakan kita Allah, yang menghidupkan kita Allah, yang menyiapkan sarana prasarana kehidupan pun Allah, maka pantas kalau Allah mengaturnya. Kalau Allah intervensi dalam kehidupan kita. Tapi aneh, banyak manusia yang tidak mau diatur oleh Allah, kemudian mereka mau menerima aturan yang dibuat oleh sesama manusia. Gelo teta jelema. Moal aya panggelo-gelona jelema nu nolak aturan Allah tapi daek diatur ku papada jelema. Ya, panggelo-gelona mun cek Rocky Gerung mah pang dungu-dunguna jelema. Ya. Manusia paling dungu itu manusia yang tidak mau diatur oleh aturan Allah. Jadi kalau Rocky Gerung bisa mengatakan dungu kepada mereka, kita bisa mengatakan dungu kepada Rocky Gerung. Kalau dia tidak mau beriman, ayo batur di dungu-dungu. Padahal orang paling dungu adalah orang yang tidak mau diatur oleh aturan penciptanya. Nah itu. Nah, maka setan itu inti atau pokok program target setan itu bagaimana manusia yang belum beriman tetap dalam kekafiran, orang yang beriman pun bagaimana supaya kembali kepada kekafiran. Sok irek nambahan iman madahara rese atuh. Tapi rek copok iman mapan babari. Ya kan? Pada copok iman mababari. Ketika setan tidak bisa mengajak manusia mukmin kembali kepada kekafiran, maka setan akan mengajak untuk berbuat dosa besar. Jadi coplokeun iman hese ya mah idik mah ya. Cek setan teh waing diajak dosa gede. Tidak mau. Kudu mabok mung teuing, kudu maehat, kudu zina, naudzubillah.
maka setan akan datang mengajak dosa kecil. Tuh tepi lagi noong. Mang Olive pakai noong nu ngojay. Tuh kan? Tepi eta mimitina. Masih tidak mau diajak dosa kecil, maka setan akan mengajak kita untuk melakukan amalan-amalan kecil. Dina katerangan ge jelema bisa asup ka sorga ku sabab miceun cucuk. Teu kudu ngaji, teu kudu berjamaah. Miceun cucuk ge bisa jadi sabab ka sorga. Nah, maka dicarilah amalan-amalan kecil. Tuh tukang jinah ge geuning di zaman Bani Israel, hadis Nabi sahih, seorang wanita pejina diampuni dosanya gara-gara memberi minum anjing. Mending keneh ngikut anjing. Setan pinter. Iya. Tidak bisa. Eta mah memang ada, tapi bukan berarti itu dilawan. Setan pun mengajak kita untuk berbuat amal-amal yang besar. Tapi setan sok ayeuna mah atuh haji idik wah mending nyumbang masjid, nyumbang pasantren. Nya ku setan teh didorong. Ngan geus kitu tah aya dina hate. Hayang make di dinya Masjid Haji Idik. Pan bangga tah eta setan mah pinterna teh. Akhirnya kita jadi sombong, kita jadi ujub, kita jadi ria dengan tidak terasa merasa banyak amal, cepoho weh karena konsep tauhid. Dengan tidak terasa kita tergelincir daripada keimanan. Aslul istiqomah istiqomatul qalbi ala tauhid. Yang menjadi modal utama manusia bisa istiqomah di dalam menjalani perjalanan hidupnya di atas sabilillah, itu modal utamanya adalah keistiqomahan jiwa di atas tauhid mah teras sing beuki. Dari iman taklid naiklah kepada iman ilmu. Mungkin kita hari ini mengakui tidak ada Tuhan, tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah, tapi belum memahami konsepnya. Maka terus kaji supaya kita paham. Bahkan tidak cukup iman ilmu yakin, kita harus sampai kalau bisa iman ainul yakin, sampai merasakan kebesaran Allah, merasakan kekuasaan Allah, merasakan bahwa segala sesuatu itu adalah kehendak Allah. Kita hari ini ada di sini begini dalam keadaan seperti ini, kita yakini dan kita rasakan ini semua pada hakikatnya hanyalah kehendak dan takdir Allah. Anta aya nu uningan. Teh nu uningan. Kabayang beureun bakat calik di masjidna mah, tapi calikna bade naon? Bade mikir, bade ngalamun, bade nundutan, bade malaweung. So kabayang tuh orang tadi bade ngalenggut. Kan bahkan teu diniatan ek ngalenggut. Maka terasa nya geni. Ini hanyalah kodo dan kodarnya. Nah, sing dugikeun ka yakin. Wa kullu syai'in bil qada'i wal qadar. Segala sesuatu itu tidak akan lepas dari ketentuan dan takdirnya Allah. Tidak lepas dari ketentuan dan takdirnya Allah. Segala sesuatu yang Allah takdirkan itu adalah yang Allah kehendaki. Segala sesuatu yang Allah kehendaki pasti Allah ketahui. Jadi Allah menghendaki apa yang Allah ketahui, Allah mentakdirkan apa yang Allah kehendaki. Maka tidak ada satupun sesuatu yang ditakdirkan Allah kecuali sesuai dengan kehendak Allah. Apabila Allah sudah menetapkan, sudah menciptakan,
Wa kullu makdurin pamaminhul mafar. Segala sesuatu yang Allah takdirkan, maka tidak ada jalan untuk bisa lari dari takdir itu. Jadi takdirkan tos kedah kieu, tos kieu. Maka segala upaya kita itu tidak ada manfaatnya ketika berhadapan dengan kehendak Allah. Maka dalam hal ini ikhtiar, kita melakukan kasab, ikhtiar, berupaya, itu hanya semata-mata melaksanakan perintah. Tak ulah hilang. Tina bismillah, entosna alhamdulillah. Ari lapar, aya baso, dihuapkeun baso teu bismillah heula, entosna teu alhamdulillahnya. Atoh we aya baso. Oh. Cobi lamun ku Allah dipasian lapar bari teu aya tuangeunna rek kumaha. Jadi begitu ningali baso teh geus bari lapar, memeh bismillah ge ngahuapkeun pamis alhamdulillah Gusti aya baso tuh. Akara bismillah bade ngahuap. Entosna wareg bari nikmat alhamdulillah deui. Ya. Nah seperti itu. Nah setelah manusia menyatakan syahadat kepada Allah, qalu rabbunallah, menyatakan kesiapan mengikuti utusan Allah, mengimani Allah sebagai satu-satunya Tuhan yang berhak disembah, mengakui Nabi Muhammad sebagai utusan Allah sehingga siap menerima segala undang-undang Allah yang disampaikan Rasul, summastaqamu, kemudian istiqomah mempertahankan keyakinan itu, bahkan lebih meningkatkan keyakinan. Dari tadinya taklid menjadi ilmu, dari tadinya ilmu menjadi ainul yakin, menjadi rasa di dalam jiwa bahwa segala sesuatu pantas tidak ada yang berhak disembah kecuali Allah, karena segalanya adalah kehendak Allah. Nah, insya Allah saur Allah Mang Oli lamun jelema geus ngucapkeun syahadat, tuluy istiqomah, teu umut kalinuan, teu gedag keanginan, kajeun ujian godaan berat. Sabab geus tekadna geus yakin di akhirat nanti tidak ada modal selamat kecuali syahadat. So, da duit moal dibawa, jabatan moal dibawa, kekuasaan tidak dibawa, hanya syahadat. Maka dina jiwana nancep kajen teuing mangga Gusti, sadaya kanikmatan ti Gusti dicanak deui mangga, harta dugi kaseep da anggar harta masing teu beak ditinggalkeun mangga Gusti. Awak nu tadina jajan pikeun ka peot, beak umur peot sot teh. Nya da ku umur mah beak ulun bisa ngalawan. Kedudukan semua habis mangga, tapi satu yang tidak boleh diambil adalah keimanan. Kita harus ridho terpisah dengan semua kenikmatan yang Allah berikan di dunia demi untuk mempertahankan satu kenikmatan, yaitu iman. Kajen teuing nyawa nu leupas tibatan iman anu coplok, kajen harta nu beak tibatan iman coplok, kajen kedudukan anu lepas daripada iman coplok. Komo ai kitu mah da kedudukan teu boga, terjadi RT acan, make kudu sieun dicoplok. Ya. Terjadi RT, terjadi RW sieun dicoplok tina naon? Teu kudu sieun bah. Ya. Harta dacan pernah ngalaman beungharna oge. Make kudu sieun sangsara sagala. Ya. Sebelum kita tahu konsep iman, setelah kita menyatakan iman, kita belum merasakan seperti orang lain jadi konglomerat, nah make sieun beak harta. Kalaupun iya adina beunghar nepi ka jadi sangsara, tidak masalah, hanya demi mempertahankan iman. Bujang-bujang eta nyawa ge.
Nah, kalau orang sudah seperti itu, jadi dina hirupna menjalani kehidupan ini, dia sudah tidak berpikir kepuasan nafsunya, sudah tidak berpikir apa-apa, hanya yang dipikirkan bagaimana mempertahankan dan meningkatkan iman dan tauhid kepada Allah. Kemudian mereka dadaek-dadaek nu iman nu kafir anu bedegong anu soleh ge maut mabakal. Sampailah kepada saatnya sakaratul. Yang harus kita yakini dan kita ketahui bahwa sakaratul maut itu adalah suatu kejadian, suatu perjalanan hidup yang paling pahit dialami oleh manusia. Kafir bakal pahit. Tidak ada peristiwa yang paling ditakuti, yang paling menyeramkan bagi orang kafir kecuali peristiwa sakaratul maut. Digambarkan Allah, Robbi laula akhartani ila ajalin qarib. Orang kafir, ya Allah berikan kesempatan sebentar saja, aku mau beriman. Wa asaddaqu wa aku minasolin. Bahkan gambaran ayat itu bukan gambaran orang kafir, gambaran orang beriman tapi pelit, iman tapi tersoleh. Jelema nu iman baik tapi belum bisa beramal soleh, selalu pelit hartanya, pelit dengan pengertiannya untuk jihad di jalan Allah, masih menyesal. Komono kafir. Wa sodako abdi bade sodako heula, wa aku minas solihin abdi bade janten jalmi nu soleh heula. Oh, eta teh berarti geus iman ngan can soleh, geus iman ngan pelit. Ya. Sulit mengeluarkan 2,5% saja. Komo tuh 50%. Masih menyesal. Jadi ketika orang beriman saja tapi belum bisa mengisi imannya dengan amal soleh, itu menyesal. Komo lamun anu kafir. Tapi bagi orang yang beriman, bersyahadat, istiqomah di dalam kehidupannya dengan selalu memperhatikan perintah-perintah Allah, senantiasa dijalankan semua perintah Allah sesuai dengan kemampuan, dan selalu memperhatikan larangan Allah, senantiasa apa yang dilarang oleh Allah ditinggalkan. Insya Allah da eta teh kusadayana ge soak atuh. Kecuali orang yang jiwanya mutmainnah. Nah, kalau orang jiwanya mutmainnah itu da eta man teu ngalaman sieun. Di saat-saat akan kedatangan peristiwa yang menakutkan, datang manten pan malaikat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Yu kadieu yu irji'i ila rabbik. Kelas orang gitu kira-kira. Kelas orang anu geus alah teu loba kaditu kadia lempeng we hatena teh. Puleud we karep teuing lah. Da hirup geus diatur ieu ku Allah. Paeh moal bisa diengke-engke, moal bisa dihayang-hayang. Beunghar teu bisa dihayang-hayang, teu bisa diembuk-embuk. Abdurrahman bin Auf mah hayang miskin ge gagal. Kalah kadigantian 10 kali lipat ku Allah. Urang mah hayang beunghar ge gagal, miskin deui. Tak ulah dipikahayang hidupnya. Karena sina mengalir apa adanya. Dan kita tidak disuruh kaya, tapi disuruh beramal soleh. Jangan menanti kaya. Apa yang Allah berikan kepada kita hari ini, ilmu, pengertian, tenaga, waktu, harta, apa yang Allah berikan hari ini, jadikan modal untuk meraih ridho Allah. Ada orang miskin tapi masuk surga, ada orang kaya tapi masuk neraka. Lebih untungan mana?
Dia miskin di dunianya tapi masuk surga. Ada orang kaya semuanya diberikan Allah tapi dengan kekayaannya tidak bisa meraih surga. Cing mending man. Menghaji ini gaduh artos 600 juta. Ini kadelar hayang meuli Fortuner weteh hargana 670 juta. Tetulus balik deui naon sabab kurang 70 juta da embungan yuk. Tabungan sok aya riba-ribaan. Atuh abdi teu mawa duit, ngan mawa duit 100.000 ini kadelar tapi balik mawa Fortuner weteh. Jaba mawa duit 70 juta mending mana? Kan itu. Artinya yang pentingnya itu ridho Allah, wujudnya adalah surga. Mending beunghar teu kabeli surga, mending sangsara tapi bisa ka surga. Gitu. Nah, maka bagi kita itu bukan urusan beunghar sangsara. Ya. Orang kaya kalaupun mau masuk surga itu lama hisaban. Iya. Nabi Sulaiman itu bedanya dengan nabi yang lain 500 tahun masuk surganya. Sajian magus asup kabeh Nabi Sulaiman menghitung kene. Maka Nabi Sulaiman mengharapkan kenapa aku tidak jadi nabi yang paling miskin saja dulu. Nabi Sulaiman yang hartanya habis untuk jihad. Oh mau orang manu hartana beak dipakai jajan, dipakai ulinnya. Kan gitu. Sok eta mah emutan mending duit 600 juta tapi kadeler teu mawa mobil, mending 100.000 tapi balik mawa mobil jaba dipulangan. Sok. Ya. Kan gitu. Ngumpul-ngumpul duit hayang kabeli mobil teu kabeli. Teu boga duit ini kadeler tapi bonang mobil jaba dipulangan kan mending nu eta. Manggawe canak mobil mah ieu tambih mah. Nah, engke di mana CF STNK na ka abdi wae. Coba pan ngeunah makanya. Di mana tos teu kaangge, cenah teh gentoskeun deui. Tah mending kana nu kitu. Nah. Artinya kita itu bukan mempermasalahkan kaya miskinnya, banyak sedikitnya pemberian Allah, tapi apakah kita mampu menggunakan itu untuk meraih ridho Allah atau tidak? Itu masalah. Ya, urang mah pan ngitungna yang loba wae. Lain hayang kabeli, hayang boga, atau hayang loba. Kan teu kabeli ge asal boga we, duitna loba tapi teu kabeli-beli. Mang Oji loba duit teu ka Mekah-Mekah rugi. Nah, ya. Tuh. Mending ajengan sol itu boga duit ka Mekah kan ngeunah kitu. Sawah teu boga, kebon teu boga, ka Mekah ngajaran. Mangoji lega sawahna cenah tapi teu ka Mekah, maot diparebutkeun paling oge. Nya. Mending kana dijual ke hirup da meunang, dijual ke hirup nepi ka beak dan urang ieu. Aing mah hayang kabawa sawah ka akhirat ek dipake ongkos ka Mekah. Hesena. Dipakai meuli mobil hante jaba mobil mah dituna oge tara milu ka masjid coba ka Mekah jadi haji pat kabawa paeh kabawa haji oji paeh tuh nya kabawa jeung haji na kan rugi nya nah, lamun orang mikirna kitu mah tinggalkeun bawaheun kudu dipikiran lain tinggalkeun ya, rugi ayo we ditinggalkeun. Aing geus mah jadi nu ahli waris bobogoh mikiran mangamekahkeun urang nu pae. Nya, nu aya ge pan parebut bae hayu. Tuh, diutik-utik bae. Padahal mah kan kudu disisikeun ongkos ka Mekahna teh. Matak daripada nyusahkeun ahli waris kadorakakeun saumur-umur, mampu mah mending init heula keur hirup. Peak aku mah engke wae. Nya. Itu lamun urang naik-naikan pi akhirateun nya kan ada budak mah urang ge baheula ku kolot ditinggalan naon kan hirup nya ditinggalan kebon pan kebon mah teu dipurak di baheula ge anggar da teu murah kebon atuh murah kejo nah kan gitu kan Allah nyiptakeun
urang teh jeung rezekina, anak urang ge aya rezeki. Sok we. Laksanakan dulu semua kewajiban dari Allah. Karena kita kan jangan-jangan yang bisa kita laksanakan hari ini, yang belum bisa pun kita usahakan supaya bisa. Sholat sudah biasa, zakat haji sudah biasa. Nah kita bisa, ya kita laksanakan. Hukum Islam, hukum rajam, hukum potong tangan, hukum qisas yang hari ini tidak diterima oleh mereka, kita ingin semua itu bisa berjalan. Eta meureun bedana urang jeung batur itu. Ya. Sarua aing ngajalankeun mah acan, ngan itu mah teu bogaeun kahayang, urang mah punya keinginan. Eta sugan eta nu matak nyalametkeunana. Beda kita dengan orang lain. Orang lain malah geus nu penting mah hirup we jongjon salat, jongjon ibadah. Iya, tapi melaksanakan hukum qisas pun adalah ibadah. Yang paling kita takuti adalah kita tidak ikut zina, kita tidak ikut membunuh, tapi kita kebagian dosa dari orang yang berzina dan membunuh. Kenapa? Karena orang berzina tidak dihukumi dengan sanksi zina, orang yang membunuh tidak dikisos. Kan orang kabawa doraka kute ngisosna, kute ngarajam. Coba lamun hukum rajam dijalankan sekali we di Indonesia, hukum kisos, insya Allah. Ya, pelanggaran itu bisa diatasi. Nah, orang jongjon we milu jinah teu, milu maehan teu, asa jongjon ngaos teu boga kahayang, ingin menegakkan hukum Allah, hukum Islam untuk mengantisipasi kejahatan manusia sehingga kita tidak terasa karasaan nuju ngaos padahal orang ge milu doraka sabab loba nu jinah teu dihukuman ku hukum Allah. Bujang-bujang kudu nanggung dosa ti batur. Ya, pan dosa urang ge loba teuing, salat malawung ge eta teh lamun ku Allah dihisab ya moal asup-asup ka surga. Maneh mah salat dengan hayeuh we huluna mukul Allahu Akbar, Allah tungtungan. Rajin aya tungtungna assalamualaikum mungkul tengah-tengahna areueuh ah. Nya, salat urang mah karembung ku angin. Ya, Allahu Akbar, assalamualaikum. Tengah-tengahna mah embungna ku angin. Eta bari ulin salat. Makanya salat kan ketika salatnya baik, semua amalnya baik oleh Allah, geus lah pokona geus. Yang kita takutkan kita merasa sedang ngaji, sedang salat, sedang ibadah tidak terasa karena pelanggaran-pelanggaran hukum masih dilakukan manusia gara-gara hukum Allah tidak diperjalankan, kita merasa tidak berdosa padahal kita pun dosa karena tidak punya keinginan dan tidak berjuang menegakkan dan menjalankan hukum Allah. Soksian gitu. Nah, orang yang bersyahadat kemudian istiqomah mengisi hidup dengan menjalankan perintah sesuai dengan kemampuan, mastata'tum habis-habisan. Mastata'tum teh sesuai dengan kemampuan teh lain sadaek-daek, tapi selagi mampu menjauhi larangan Allah, istiqomah di saat sakaratul maut, saat yang paling menakutkan, menegangkan, maka dajalmi malamun sanaos iman bagi amal soleh mayunan maut mah harita. Sok sieun amal soleh teu ditampi ku Allah. Coba. Pasti teu amal soleh nu urang ditampi ku Allah. Pangaosan urang ieu pasti teu jadi amal soleh. Belum tentu. Menjadi amal soleh ditampi kira-kira ku Allah. Bukan. Hanya berupaya kan. Kita hanya menanti karunia Allah. Mudah-mudahan kan itu bisa pasti ente mudah-mudahan nah, maka takut. Nah, maka karena itulah tatanazzalu alaihimul malaikah. Jadi ketika kita sudah mengikrarkan syahadat, pertahankanlah syahadat kita, pertahankan iman kita, isi hidup dengan menjalankan aturan-aturan Allah, melaksanakan perintah menjauhi larangan sesuai dengan kemampuan kita dalam melaksanakan perintah. Insya Allah di saat-saat yang menegangkan sakaratul maut,
Allah akan mengirimkan rahmatnya kepada kita, yaitu diturunkan malaikat rahmat yang memberikan kabar gembira. Allah takhofu ulah sieun marane geus da maneh mah baheula sieun agen di dunia. Pan maneh teh dibeberog di tareangan tuh ku musuh aing surga Allah, ku musuh Allah surga malaikat teh sia teh dibeberog di tareangan. Ya, da eta keukeuh hayang we ngajalankeun hukum Allah. Maraneh teh pan sieun. Nah, matak ayeuna mah ulah sieun. Wala tahjanu, ulah sedih ulah. Takut itu adalah perasaan hati yang galau gundah karena membayangkan sesuatu yang akan datang. Kumaha teh ya Allah. Kumaha lamun Allah teu ridho. Oh kan? Kumaha lamun teu bisa ngajawab dina jero pakuburan sieun. Nah, jangan takut. Jadi dijamin oleh Allah apa yang akan menjadi masalah ke depan jangan ditakuti. Wala tahjanu, jangan sedih. Sedih itu kegalauan hati karena trauma dengan sesuatu yang sudah. Baheula aing keur di alam dunya ngan dicalirian. Di itu di ieu. Nah, jangan sedih, udah itu sudah selesai semuanya. Wa absyiru bil jannah, jangan jadi masalah kamu lagi. Tuh, surga tuh. Toh. Ya. Namun orang menuju sakaratul maut bagi dicalem cerikan ku keluarga, ku babaturan, ku sahabat, ku sadayana, ternyata sumping malaikat tuh tempat mana tuh surga tuh. Jigana teh geus moal mikiran ngelaleweh moal. Ya. Tak saur Syekh Mustafa Al-Gholayani gini. Waladatka ummuka yabna adam abakia wan nasu haulaka yadhakuna masrura fajhad li nafsika antakuna inda mautika dhahikam masrura wan nasu haulaka yabkun. Yang penting kamu harus sungguh-sungguh menjalankan kehidupan ini, sungguh-sungguh mempertahankan ketauhidan, sungguh-sungguh melaksanakan perintah Allah. Jangan hiraukan ucapan manusia. Kenapa? Karena yang bertanggung jawab atas hidup kita itu adalah kita. Yang penting target kita itu, target pendeknya bagaimana kita bisa merayakan kematian dengan kegembiraan. Nah, jadi batur mah sedih, duka cita, orang nama suka cita. Bagaimana kematian kita menjadi peristiwa yang paling membahagiakan kita di dunia sebelum kita terpisah dari dunia ini. Supaya seri babaturan lalewe segala ek maot nama bunga we da dijemput ku malaikat. Coba kan ulah malah ieu mah keur mah lahir ke alam dunya lewe disalem serikeun nya paeh dicengcerikan bari urang nage lewe. Biar orang menangisi kita tapi kita tersenyum gembira. Nah itu targetna eta we lah yang kapenekeun da surga mah akibat. Insya Allah mati husnul khotimah, mati dalam keadaan bahagia, itu akan mengantarkan kita kepada ridhonya Allah, dan itu tanda kita akan menjadi penduduk surganya Allah. Intina mah eta. Tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala. Nah, jadi ayat ini kabar gembira, janji pasti dari Allah bahwa orang yang sudah menyatakan syahadat kemudian mengisi hidup dengan istiqomah di saat-saat sakaratul maut itu akan mendapatkan kegembiraan yang dibawa oleh para malaikat rahmat yang diutus Allah sebelum kita meninggalkan dunia. Jadi Allah hendak memisahkan kita dengan dunia dalam keadaan bahagia, tidak sedih berpisah dengan dunia. Kenapa? Karena apa yang akan kita dapatkan jauh lebih baik daripada kesenangan dunia. Mudah-mudahan kurang sadayana da ngaikrarkeun syahadat ma atos nya unggal dinten bari teras diucapkeun minimal dina salat ge 8 kali ditambih dina nu sanes-sanesna. Mudah-mudahan sepanjang kita diberikan usia kita bisa istiqomah mempertahankan keimanan, bahkan kita mudah-mudahan bisa meningkatkan nilai-nilai iman
mengisi hidup dengan melaksanakan perintah menjauhi larangan Allah, mati dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan katsiran halalan thayyiban. Allahumma rzuqna husnal khotimati wa na'udzubika min su'iha wa tawaffana muslimin. Allahumma rzuqna husnal khotimati wa na'udzubika min su'iha wa tawaffana muslimin. Allahumma rzuqna husnal khotimati wa na'udzubika min su'iha wa tawaffana muslimin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.